Anak lu pengen kawin noh, kesian noh. Orang udah dewasa kagak lu kawin-kawinin. Dia kan bawa orang. Orang dia bawa-bawa kesian, kayak enak kali sama orang tuanya. Jangan dilamarin kali sama lu. Lagi orang tuanya lu kagak nyadar banget kalau anak pengen kawin, kasihan orang belanyuk aja tuh anak bujangan lu. Dia pengen nikah kali, dia pengen buru-buru kali, buruan, pengen ikat kali no ceweknya kali, bagaimana kali gitu. Malah biar nawin apa, dia orang tua. Anak lu setiap hari begitu uring-uringan aja. Entongnya gua. Kalau lama kalau udah begitu ketahuan sama dia pengen kawin uring-uringan, buruan lu lamarin sono sama anak siapa aja maunya. Agak peka banget lu, agak peka ya orang tua. Orang pengen kawin, lu diemin aja. Kasihan, udah buruan sono.